CBN a rak zohtu nan dihlak tein nan kut kan in tlaih hna. Kum 2023 January 19 zanlei suimilam 4 tiang thawng kan hlat khawhmi kan rak chim lai. Falam khua kahdohnak ah palek pakhat a thi. Chin ramkulh Falam khua January 18 zanlei suimilam 3 hrawng ah CNA le sac kuttang phu karlak ah kahdohnak a chuak i palek pakhat a thi, pali an i hliam tiah thawng theih a si. Falam khua number 1 BEHS tual chungah himnak a lami sac kuttang palek pawl CNA nih an kah hna hi a si tiah The Really Voice nih a langhter. Kahdohnak chungah ngakchia pakhat a phei ah kuan nih a khen i kahdoh a chuahnak sang minung 30 hrawng sac ralkap nih an tlaih hna i zan suimilam 9 hnu ah a leng chuah lo ding timi nawl an chuah chih tiah theih a si. Falam khuachung kahdohnak kong ah CNO nih CNA cu CJDC zulhphung zulh loin kahdohnak an tuah tiah cathanh an chuah. January 18 zanlei suimilam 3 hrawng ah Falam khuachung um sac ralkap pawl cu CNA nih an kah hna caah palik pakhat a thi i pali hliamhma an tuar. Cu kong he pehtlai in Chin National Organization CNO nih a tanglei bantuk in cathanh an chuah. Cu kahdohnak ah CNO CNDF he pehtlaihnak kan ngei lo. Falam khuachung kahdohnak a si caah Falam peng he aa pehtlaimi hriamtlai theihternak an kan tuah lomi hi CJDC nih zulhphung sermi an buar tiah CNO nih cun an langhter. Falam peng chungah CNO CNDF nih nawlpeknak asilole ceihkhannak um loin kahdohnak an tuahmi cu kan cohlang hrimhrim lo. Hi hnu atu bantukin theihternak a kan tuah lo i kahdohnak an tuah rih ahcun a herh ning in dantatnak kan tuah hna lai tiah an langhter. Cupinah kahdohnak he pehtlaihnak um loin kum tlinglo ngakchia hna tal in tualchung mi a tlaitu sac kuttangmi hna zong fakpi in kan doh hna. Nan tlaihmi hna a rannak in chuah ṭhan ding le nan chuah ṭhan lo hna ahcun CNO CNDF nih fakpi in lehrulnak kan in tuah hna lai tiah cathanh an chuah. Sac ralkap pakhat KNLA sin ah hriam he CDM a tuah. Sac Infantry 434 in ralkap Chikong cu hriam he CDM a rak tuah tiah KNLA Brigade Vice nih an thanh. Ralkap Chikong cu January nikhat ah MA zun khat kuanbawm pahnih le kuan pawl he CDM a rak tuah hi a si tiah an langhter. Sac hruaitu pawl le a kuttang pawl nih mipi covo an buar tuk caah KNLA Brigade 5 sin ah CDM a tuahnak hi a si tiah ralkap Chikong nih a chim tiah KNLA nih an langhter. Tama 66 kuttang sac ralkap pakhat cu KNDF sin ah CDM a tuah. Tama 66 kuttang Khalaya 102 in sac ralkap pakhat cu hriamnam he KNDF sin ah CDM a tuah tiah KNDF CDM lei tawlreltu pakhat nih a chim. January 18 zinglei ah kum 23 tluk a simi sac ralkap Su Win cu KNDF Battalion 10 sin ah a meithal he CDM a tuah tiah theih a si. Kan theih ning ahcun Tama 66 kuttang sac ralkap chungah i rualrem lonak tampi a um caah sac ralkap a chuakmi an tam ngai tiah CDM lei tawlreltu pakhat nih cun a chim. Cupin ah CDM Su Win cu Karenni ramkulh chung a umnak thlaruk a tling cang. Cuhlan kum thum chungah puahkehnak lei ṭuanvo latu ralkap pakhat a si tiah theih a si. CDM a tuahtu Su Win nih a meithal MA zun khat, kuanbawm pali, kuan 260 le kutche bom lungkhat he KNDF sin ah CDM a tuah caah jet sing 30 lawmman tangka an pek tiah theih a si. Dimosu peng Ngwe-ṭaung hrambunh Kalaya 102 Battalion ah a luancia kum 2022 September 22 lio ah puahkehnak fak ngai a rak chuak tiah theih a si. Kalaya 102 Battalion cu Karenni ramchung kahdohnak ah hriamngan in a kap tawntu battalion a si tiah theih a si. Cupinah Pakho ramṭhen Gangster khua Khalaya 30 Battalion in Major pakhat nih a hruaimi sac ralkap 40 leng cu a luancia January 14 lio thawk in an battalion chungah a tlimi an rak tam ngai tiah theih a si. Gangaw peng PDF sakhan pakhat sac nih an lak. Magway ramṭhen Gangaw peng Sengdu khua nitlaklei PDF sakhan pakhat cu sac ralkap nih January 18 zinglei ah an luhhnawh hna i Khalaya 50 zong nih hriamngan in chun in zanlei tiang an kah hna tiah khuami pawl nih an chim. Sakhan ah thil zun nga hrawng an lak. Minung i hliam thil man sang sungmi cu a um lo tiah Gangaw peng PDF pakhat nih a chim. Atu bantuk in sakhan an luhhnawh hi a luancia thlaruk ah CDM a lutmi Sengdu khuami sac ralkap cu nan CDM in a kir ṭhan i sakhan umnak pawl a chimh hna ruangah a si tiah PDF pakhat nih cun a chim. Nizan zinglei in Singdu nitlaklei sakhan cu an lak i sakhan pawngkam hrawngah sac ralkap pawl le PDF kar kahdohnak a chuak tiah PDF sinin theih a si i kahdohnak chung thil sining cu fiang in theih khawh a si rih lo. Sac ralkap le Pyusawṭi hna cu January 17 ah khuachung lei in an rak i thawh cang tiah theih a si. Cun Singdu khua le a pawngkam ramlak ah drone an thlah i sac ralkap nih thawng an hlat tiah theih a si. Kata peng Muta khua cu sac ralkap nih vanlawng in bomb an thlak hna caah mipi pasarih an nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Kata peng Muta khua cu sac ralkap nih vanlawng in bomb a thlak hna ruangah mipi pasarih an nunnak a liam i sac ralkap nih World Crime nawl an buar tiah Kata PDF pawl i ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. January 18 zing 48 ah sac ralkap le PDF, ABSDF ṭangṭi phu kar kahdohnak fak ngai in a chuak i sac ralkap lei an fak. Kata peng Muta khua chaklei kap Saita Pagura pawng ah ABSDF phu le sac ralkap kar kahdohnak a chuak tiah theih a si. Chun sumlam 6 hrawng ah Myitkyina jet fighter pahnih nih Muta khua le Taikung khua cu bomb a thlak ruangah mipi pasarih an nunnak a liam i mei nih kangh ruangah a thimi an um i mipi 30 leng hliam an tuar. ABSDF ralkap pahnih zong hliam an tuar tiah theih a si. Vanlawng nih bomb a thlaknak Muta khua hi kahdohnak a chuahnak hmun he meng nga aa hlatnak ah a ummi a si i ral i timhnak hmun si loin mipi pawl an umnak hmun a si. Mipi an umnak hmun ah bomb a thlak ruangah sac ralkap cu World Crime nawl a buar tiah Kata PDF i ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Nizan ah sac ralkap nih Muta khua ah bomb a thlak. Mipi paruk an nunnak a liam. Tuni ah a lu ai hliammi pakhat an nunnak a liam ṭhan i an zapi pasarih an nunnak a liam tiah Kata PDF nih a chim. Sac ralkap vanlawng nih bomb a thlak hna ruangah a nunnak a liammi hna cu Daw Ngiu, Daw Ting Nging, Ma San, Ku E Nging, Daw Khim Ma Ci, U Maung Lun le a dang theih lomi pakhat an si tiah theih a si. Helicopter a tlak ruangah Ukraine cozah minister pakhat le ngakchia hna tal in minung 18 nak tlawm lo an nunnak a liam. Ukraine ram ah helicopter pakhat cu tualleng sianginn kam ah a tlak caah cozah chungtel minister pakhat le ngakchia hna tal in minung 18 nak tlawm lo an thi tiah theih a si. Kyiv khuapi nichuahlei sang hmun pakhat ah Minister of the Interior Denis Maniski le a dang minung pariat an i citmi helicopter a tla i minung 18 an nunnak a liam. Cu chungah ngakchia pathum nak tlawm lo an i tel. Minung 15 hrawng sii-inn ah an kalpi hna tiah theih a si. Helicopter cu Brewery sang pawngkam ah a tla i Minister, Deputy Minister le Foreign Minister zung in officer pakhat a nunnak a liam. Helicopter cu Ukraine ram bawmchannak zung nih an ngeihmi a si tiah Ukraine palik bawi pakhat nih a Facebook cahmai ah a langhter. Atu tiang ah minung 18 an nunnak a liam i 29 hliamhma an tuar tiah chekhlatnak lei ṭuanvo latu Alexei Kuleba nih a chim. Helicopter a tlak hnu in tualeng sianginn kam ah meikanghnak a chuak i zung rianṭuantu hna le ngakchia hna cu kadang hmun ah kan ṭhial hna tiah a chim chap. Zeiruang ah dah helicopter hi a tlak ti cu fiang in hngalh a si lo nain helicopter a tlak lio ahhin chum a zaam tuk. Helicopter a tlaknak a ruang zong nawlngeihnak hna nih chekhlatnak an tuah cuahmah tiah theih a si. CBN a zohtu a ngaitu nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.